Zlati medenjak, moram še enkrat izpostaviti, da ta naziv Zlatega medenjaka za leto 2016 sta prejeli Darja Margoljčeva in Sara Vanjska Gojčič. Priznane kot Zlati medenjak, ker smo ga dobili že tretjič, je to neka referenca za naprej, ki bi nam lahko odprla vrata, samo najtežje je recimo najít kluce pa prodajati. Ne? Potem pa imamo še probléme s tým, da v místu nemáme urejených prostorů. Já bych se morala povezat s kakými družství, ale s kakým závodom, ale s kakými delavnicami, kde by lahko izdelovali ten medeniak. To je, že v místu izdelujeme v stanování v chyši v místu. Ne? Mám v místu kuchnu za svoju družinu, ne pak o delavnicu. Ker gre za živilo, v bistvu bi morale biti te stvari urejene. Drugače se lahko ta medeniak prodá kot izdelek domáče umetnostne obrazovne. In ta medeniak potem pa najde by byl živilo. Samo je istá testa, istá receptura, tak da je živilo, ampak ker nemá urejených prostorov, v bistvu za to nemůže prodá, protože je malo zapletený. Most já ga poznám od malých nog, jako je mama, které jsem před Božičem izdelovala. Medeniáky sice ona neokrašovala, tak od jas. Já potom pak jsem se poročila, pak mám svou družinu, ne? Jsem začala, tak moje blahčerka Majkna, jsem ho izdelovala z kupaj za prázdny, před jsem za Božič. Tím stanovit jsme okrašovali, potom pak jsem byla blahčerku, který je zřejmě natančná, recimo při okrašování. Voda je to v bistvu izdelek můj pán, kdy nie, pač pravo na dáme se prysl. V bistvu osnova medénika testa je mouka, my porábám pírinu mouku, který je bolša od pšeničné, se veda je najbolša, če je pomno vredná, pa ekoložka. Samo potom pa tudy medeniak cena ráste, ne? Ampak je dobro, da v bistvu se to porábne ekoložka se staví, ne? Potom pa tam je dodatek sladkoria, protože med, medeniak. Začínve, mešanica začín, pa zavišť, tudy málo kakáva lahko dodámo. Med jsem že řekla, jajce a maslo. Margarina neporábla maslo. Je pač nezdravá, ne maslo, je pač maslo. Tak dá narávnu produkt lahko rečemu. Čepram nejprav z ekološke, se staví nám pak lehko, kdy mám ekoložky se vedá, pak to potom pak by morali se povezat s ekoložkami izdelovací ač kupovali od nich té sestaví nám. Tu pak je gozny, který je, že samo za to, který je temný, tak dá potom pak tudy testuje boj temno i přijde do kontrasta, ne, jako se spečem jeden, jak je taky ryaukas, jen potom pak okrašujete s glazurou, vystuje kontrast na nekračí. Čepra včas jich dodám tady takovou barvu. Recimo, jaký detail, na rožica, pikica, ale pak jaký napis, recimo na poročné srčko. A je dobíte, zazda je nobény trgoviny nemám, ne? Já jsem sice urejeno osedno do půmilno délo, samo neprodájám, zaradi to, protože tudy nemám dalšou blagajnu, jen tak naprej. Neverie to, čo by želela izdelovat, by morala se povezat s kakým družství a s kakým závodom, aby prekoných na nekračím prodájala palach kultury pri nich pekla, ne? Podávala recimo kuchyňov a pečí, co jen tak na prej prostor.